привет, с вами путешественник. Сегодня я еду в автобусе МАЗ-107 с госномером АН3050-7 по 159 маршруту. Приятного просмотра. Припинок Ньоманське. Наступний припинок — станція метро Кам'янна Горка. Наступний припинок — станція метро Кам'янна Горка. Осторожно, двері зачиняються.